insizwa kwaNdlovu uphungela iqengeba liwushe libhaca leli elasengcobo kodwa sibuya kuqumbu sothetha ngomba wentombazana okanye umfazi. Lo mfazi lo ngumfazi wenenhlahla soliwela zizusu zakhe ngabathakathi mayimithi isisu siyawo iyaziwa nje bemithi yena umithi abantwana bayinhlahla abantwana banamandla abathakathi babuyela izisu zakhe shem akayazi ufuna ukukhulisa umzi wakhe ziyawo izisu zakhe mayimithi umntana yawo nezinto ezinjalo ezenzekala abantu abangathi angayazi ukuthi kwenzakala ntoni owela zizuzu. Siyasibotshwa isisu ngemithi ethize aphuza imbuzi ezithize abaninzi bancedela bophe ezasusu kuthi singawi ezasusu ngoba umntwana wakhe wasazali wasi abe nesusu siyaphuma isusu ayidalwanga lento leyo. Shukuma ungalali ngoba kula inzala yakho ubhekile. Shukuma bukhoyo lungisele ngxaki le ehlelayo wena zizusu awazi ukuthi kwenzekala ntoni ngoba uphethe izisu ezinamandla. Isisu esinamandla abantwana abanamandla babulawa ngabathakathi bafuna usolokubona ukukhala bafuna usolokubona usokulindisa ungaphelelwe ngumzi into yenziwayo leyo yakubona ukuthi wena ngumuntu wenhlahla ngumuntu wamedlozi wedlozi bakusebenzisa bathatha la mandla abantwana bakho ungabazi ukuthi kwenzekala ntoni ngabantwana bakho awudubazali. Phaphama mama, phaphama ntombazana, zikhona into ezinjalo zenzeke azidalwanga lezo zinto ezo ngabathakathi ntombazana.